Lero kumwaza kukuchitika zinthu za chilendo peta khati kufotokozera kumbiri ya dziko la Malawi kwachita mtindi chathu chachekanso ndipiti wa Profesa Mutharika akuti awayankhule, komano program inali yokuti akayima pazalewa pazalewa Ndikonzere mic abwana apeleke mneti. Konza mic mahone alire konza mic. Abwana aime asaime. Mungu ameanza fodera pita cha mwamba. Naona ni Malawi, naona ni Malawi. Akusimikiza kuno, akusimikiza kuno. Azapotera Profesa Arthur Mutharika. Komanso akutipetereza sakupezeka kulibe ngakhale uja antulisa 100,000 kulibe fertilizer kulibe. Chala mwamba chimenecho cha Profesa Arthur Mutharika. Angopereka moni Profesa Arthur Mutharika pamene tili pa ulendo ndithu kuthamangira pa Zalewa pamenenso pali china mtindi china cha wanthu akuti Profesa awapase moni. Sikomo kwambiri akupasa moni. Sikomo kwambiri bana apase moni. Lawyer. Chonde tisaiwale kupanga subscribe. So let's hit the subscribe button kuti nkhani ngati izi zikabwera tizizipeza mosavuta.